Bon bini na e podcast nobo enkuanto desaroyo di turismo aki na Kòrsou. Mi nòmber ta Natalie Kannegieter i ami lo presentá e podcast aki. Durante e podcast, Minister di Desaroyo Ekonómiko huntu ku su ministerio i partnernan den turismo lo informá bo tokante diferente desaroyonan relevante enkuanto e tema aki. E partnernan ta, Curaçao Tourist Board, CTB, Curaçao Tourism and Hospitality Association, CHATA, i Curaçao Ports Authority, CPA. Den kada episodio nos ta bai tin diferente invitado ku ta bai kombersá riba diferente tema interesante. Awe den nos promé episodio nos a trata e tema di turismo di estadia aki na Kòrsou. Awe nos tin e siguiente invitadonan, Minister di Desaroyo Ekonómiko Charles Cooper, bon bini. Nos tin tambe Managing Director di CTB, Muriat de Bruin. Thank you. Bon bini Muriat. I nos tin CEO di Chata, Anushka Kova. Danki. Bon bini na boso tur i especialmente awe den nos promé episodio di e podcast aki. Alright. Mi ke kuminsá ku e promé pregunta. Esaki ta trata ku na 2024 Kòrsou a konosé mas ku 700.000 turista. Esaki ta un rèkòrt kompará ku añanan anterior. Pues mi promé pregunta ta na abo, Muriat. Kon bo ta mira e desaroyo aki den 24 i kon esaki ta kompará ku 2023? Bueno, esaki ta un desaroyo hopi positivo. Bo ta mira kresementu di den turismo, bo ta mira ku e turista ta skohe Kòrsou pa bin pasa su vakashonnan akinan. Anto manera bo mes a bisa, 700.000 turista nos a realisá na aña 2024. Anto den komparashon ku esaki, na aña 2023 nos a yega 582.000, ku tambe na dado momento tabata un rèkòrt pa e tempu ei, pero mirando ku aña bòltu nos a krese aun mas, nos a krese en total 20% en komparashon ku 2023. Wow, ta hopi. Kon unda bo ta mira e e desaroyo aki? Kon bin el a bin? Bon, esaki ta trabou konhuntamente di tur nos partnersnan, gobièrnu di Kòrsou, ministerio, tantu lokal komo internashonal e partnersnan. So sin nan nos so nos por realisá esaki. Nos ta konsistentemente hasi promoshon pa Kòrsou den eksterior, pero tambe e partnersnan di hotèl tambe nan ta pone nan skouder pa promové nan tambe ta promové Kòrsou. Pues esaki ta básikamente algu ku nos a bin ta hasi anualmente, konsistentemente pa keda promové Kòrsou. Minister, den bo bista, kon bin un rèkòrt aantal asina aki? Bon, mi ta kere Muriel ta bis'e, lokual ku nos a bin ta hasi ta huntu ku e partnernan den e field, nos a bai target diferente merkado, merkadonan nobo tambe i merkadonan ku tambe ku ta gasta hopi. Den e kaso aki parti merikano mi tin ku bisa ku el a krese hopi bon. Pero esei ta básikamente gewoon un trabou konhunto huntu ku e sigur e tur e miembronan di Chata ku kada un riba nan mes tambe ta sòru pa nan foral e parti di hotelnan pa nan bai e diferente ya fèrnan ku ta bai ku afó diferente parti di mundu nan ta bai bende nan produkto. Anto ku e benta ei di nan produkto huntu ku sosten di CTB ku ta e sosten di gobièrnu di e parti di Ministerio di Medio mi ta kere e trabou konhunto ei ta paga. Naturalmente e parti ku ora e turista yega tambe ku e eksperensia ku e ta haña di e yu Kòrsou, e kalor i tur e bon servisio ku nos ta brinda nos turistanan, nan ta bai i papia bon i bini na bòshi bèk. Eksakto, eksakto. Anushka, bo san tambe ripará esaki den e sektor di hotèl? Sigur, nos a ripar'é den e prijsnan, e RevPAR manera nos ta yam'é, tambe krese ku 20% kompará ku aña anterior e ta 9.5% i bo occupancy tambe. Pero e occupancy wak pa nos ta dependé unda bo ta unda bo ta bende, bo ke pa bo prijs ta esun ku ta bai haltu i manera minister a papia i Muriel e ta un esfuerso ku nos ta hasi konhuntamente pero nos ta ripar'é i nos ta kontento kuné tambe. Zuiver, zuiver pa tende. Muriel, mi ta mi ta ansioso pa tende ken ta e turista ku ta bin Kòrsou, di unda e ta bin, kuantu aña e tin, ki bosan tin na datos pa kompartí ku nos? No, nos tin hopi datos, anto esei tur hende por sigui nos datosnan tambe riba nos corporate website curaçaotourisboard.com i nan tur e sifranan tambe nos ta publiká nan mensualmente. Pero pa djis dabo un indikashon, e merkado prinsipal ainda pa nos ta e merkado hulandes. E aña ku a pasa aki. E merkado hulandes a krese ku 19%, bai bira kasi 250.000 turista hulandes, pero manera minister a bisa, e merkado siguiente ta e merkado di merikano, ku tambe a krese ku 26% en komparashon ku e aña anterior, dus nos ta bayendo hopi bon. Tambe nos tin e merkado di Colombia ku a krese ku 19%, e merkado di Brasil tambe a krese signifikantemente. Ya, pasobra esaki nan nos tin buelo diario, nos tin buelo diario ku Azul, ku buelo ku tambe a kuminsá. Anto nos tin Canada tambe ku a krese tambe hopi bunita den aña ku a pasa. Dus nos por bisa esaki ta e nos bisa e top vijf merkadonan. E average ku e hendenan ta keda Kòrsou ta 8.7 anochi nan ta keda Kòrsou. Esaki ta e average di tur hende. Naturalmente tin turista keda mas, tin turista keda ménos. Pues einan nos ta mira ku bo sa e kresementu e ta bayendo hopi bon. Anto E laga nos bisa e kamindanan ta keda no ta solamente resort hotels, nan ta keda na small hotels, nan ta keda na alternative accommodations tambe. Pues e isla ta bo ta mira ku e isla tin hopi mas pa ofresé pa loke ta trata akomodashon tambe. Sí, sí. I konta ku nan edat? Bon, bo sa nos tin edatnan ku ta ranging for di e hóbennan ku ta bini ku nan famianan, pero nos enfoke en prinsipal ta e laga nos bisa Tussen de 25 ku 65 aña bo bisa einan pasobra einan ta esnan einan nan ta nan ta gasta. E persona manera Anushka bisa tambe nos ke e turista ku ta bini Kòrsou nos e turista ku ta gasta na Kòrsou tambe pasobra si ta laga e sèn keda den ekonomia di Kòrsou. Si, si. Si mi ku e 25 pa 65 ta un diferensia basta grandi. Den den e kategoria ei bosan tin un focus mas tantu of e ta keda asina? Sí, ta depende ta kua merkado nos ta bezig kuné. Bo ta mira e enfoke un tiki mas tantu riba e target audience nan aki. Di mes nos tin nan helemaal broken down, nos ta bisa na ingles, by age group, by ethnicity, by unda nan ta. Dus den nos datosnan i den nos trabounan di merkadea nos ta bai hopi direkto i konkreto pa merkadeá na e hendenan ku nos ke haña den tur nos merkadonan. Den tur e diferente idiomanan ku ku nan ta papia tambe. Dus e ta un trabou basta grandi kaminda nos ta ègt target i focus loke nos ke pa bini Kòrsou. Eksakto, eksakto. Si nos mira nos sifranan tambe, Minister, nos por kuminsá konkluí ku Kòrsou konosé solamente high season. E low season mi ta mira ku el a kuminsá, kasi e no t'ei mas. Komo mi ta mira esaki? Bon, e ta un e ta un bon desaroyo pasobra esei ta mustra ku laga nos bisa turismo tin futuro aden. Dus esei ta básicamente lokual ku esei ta mustra. Anto ya, e e parti ei di kasi bo bisa ku no tin un un low season mas, e ta mustra ku nos tin ku bai na bin ku mas akomodashon. Esei esei eigenlijk e ta mustra pasobra ta yega un momento ku bo si si bo tin kada bes bo tin e partinan i tur kaminda ta yená ta nifiká ku bo no por bini ku niun major event na Kòrsou pasobra bo ta pega. Ta p'esei nos ta promoviendo tambe pa bini ku mas akomodashon. Tin algun hotel nan bisa den pipeline. Sigur esei ta un bon desaroyo. Sí, sí. Era un bon momento, Anushka, pa puntra abo tambe. Kuantu kamber di Hotel Kòrsou tin aktualmente, hef, ta binti 24 i kiko boso ta premirá pa 25? Bon, nos ta estimá 5500, anto 3000 apartement, dus 8500, anto nos ta premirá un 4000 promé ku 2027 den kresementu. Otro aña, na komienso di aña, e dos proyektonan grandi ta habri, Piermont Marriott di Punda, Tui Blue na Santa Marta, esei ta seishen kamber i nana mes, i bo ta keda ku un Blue Bay bijvoorbeeld ku tambe ta un proyekto masha grandi mes di akomodashon. Dus nos ta kere esei ta kuadra ku loke minister a bisa, bo tin ku wak bo airlift tambe i bo tin ku wak bo tourist base. Nos ta mira un kambio den bo turista tambe. Ta more younger tourist ku ta wak authenticity. Nan ta gusta otro kosnan for di loke turistanan ta ta gusta prome ku covid. Bo ta bin pa hotel so, awor aki nan ta bin pa un diversifikashon, anto nan ta mira esei den Kòrsou. Nos hendenan, nos kultura, nos kushina, nos muzik. Dus nos ta gusta esei. Nos ta mirando tambe un desaroyo ku ta bin hopi all inclusive resorts na Kòrsou. Kon bo mes ta mira esaki? Ki impakto e ta bai tin? Bon, mi ta kere wak, e ta bon aan de ene kant, Muriet por bisa bo esei tambe, bo tin un par di di pais ku ta gusta all inclusive, Canada ta gusta all inclusive, Brazil ta gusta all inclusive, kimen bo tin ku cater pa tur kos. Mi ta kere e ta papia un beki over di bo carrying capacity, ora nos kaba ku esei e ora nos por determiná huntu ku gobièrnu, huntu ku CTB, ta te na unda bo ta yega ku all inclusive i na unda. Tin ku wak Kòrsou manera un mapa, anto e nos por wak Unda bo ta pone bo hotelnan, small boutique hotels, combinele cu all inclusive y te unda bo ta yega. Esey ta un policy. Percepcion robes di riba all inclusive. E no ta deha hopi, pero si cu mi ta, pa mi e ta deha masha hopi mes. Tin hendenan cu ta traha ideanan. E all inclusive nan ey, nan ta besta hopi cos djafo. Ta ta kinan ta cumpra nan kropsla cu nan whatever cu nan tin cu ofrece den esey. Anto tin hopi yu Corsou ta traha den e den e parti aki tambe di gana nan pan di cada dia. Cu atrobe a su bes nan ta haña sèn fin luna pa nan pa bay gasta den nos economia. Ami ami ta Con un tour, un mix mester tin. Anto pa mi ta esey, cater tur party, pasobra nos tambe ora nos bay afo, ami ke bay nun all inclusive, ya mi paga, ya mi sa cu e party ey a domina, ta mester tin un tiki cen pa mi por gasta afo. Locual cu tambe ta haci all inclusive akinan na Corsou, bo ta mira cu casi tur ta duna bo pa saka e turista for di den nan hotel pa e tour. Por ehempel, Sandals, mi ku un e ta duna bo hasta un Mini Cooper, un auto pa bo por bai bai travel, saka bo afó. Mesun kos Corendon tambe, parti di Corendon ku ta all inclusive tambe ta duna insentivonan pa hendenan sali bai. Segun esnan ta paga sierto tournan pa e turista bai, pasobra e sali nan mas barata ke e turista kere den. Tin estrategianan ku bo ta usa tòg pa e turista sali i gasta. Es mas, a ta duna bo hasta un short list di restaurant. Ke men bo por pensa nan ta come paden so no, nan ke bai sali, nan ke bai beach club, restaurant. Si, pa añadi riba loke minister bisa, i Anushka bisa, nos como destinacion no, ta un destinacion den Caribe hopi safe. E percepcion over di all inclusive ta cu na otro paisnan bo ta bai, bo ta keda cera ideanan, bo sinku, bo seis, bo ocho anochi nan a sneki, despues bo sali drenta avion bai. Nos komo un pais Kòrsou nos tin asina muchu mas pa ofresé, nos ta duna e sintimentu di safety, trankilidat, kaminda e turista ta haña gana di bai sali bai eksplorá. Ya, nan ke nan ke nan ke e resort experience sí, pero e pais mes, nos infrastruktura, nos kultura, tur loke nos tin ta inviting pa hende sali eifonan Bai explora y bai conoce un tiki mas tanto di loke nos tin di ofrece. Sí, ta berdad. Sí, ta berdad. Great. Anushka, ki bo por conta nos cu e prijsnan di kamber? Con bo ta mira e desaroyo einan? No, nan a subi, ke men esei ta bon, mi a bisa awor e 19%. Wak, loke loke esei ta significa ta cu bo ta atrayendo e turista cu ta gasta mas. Ke men esei ta den liña di e vision cu nos a bin ta crece hunto cu CTB y hunto cu gobierno. Y esey nos ke sigui zet door tambe no, pa nan laga mas atras. Fi ora un turista por gasta mas na un hotel, pensa bo mes ora bo bay afo, bo por afford mas, bo ta bay mas restaurant, bo ta duna mas tip, bo ta bay sali mas. Dus nos ta concentrando riba e turista ey. Wak e prijsnan compare, compara cu Aruba, No, no. compara cu Mitar. Merca. Ainda nos ta bou. Barata. Ainda nos ta hopi bou. Hopi barata. Sí, Hopi mitar. barata mes. Mas ku mitar. Tin lugá ainda ku nos por krese den sigur. E turista ta welen na paga e Sigur. Korekto. Sigur. Pero bo mester por cater na dje si. Si. I e mester por bale tambe. Ora bo paga asina bo mester por mira bek den e servisio i e akomodashon ku bo ta haña. Exacto. Un bo tin glitch den dje. No, no, no. Si. I bo restaurantnan. Si ta na e nivel ei tambe. Korekto. Enton einan bo ta mira ku komo komo nos tur konsientemente i i huntu ta traha riba e desaroyo dje produkto turístiko tambe. Pues esaki hopi konsiderashon no solamente nos komo CTB i gobièrnu pero tambe chata papiando ku tur e miembronan, papiando ku tur hendenan ku ta laborá i tin negoshinan den turismo pa asina bo sa alsa e nivel di kalidat di servisio i produkto i eksperensia ku bo ta bay esta ofresé. Tur esakinan ta yega na dje ku bo sa bo por pidi un tiki mas. Anto kere mi nos mester tin e kurashi tambe pa pidi mas tantu pasobra kere mi ku e turista ta bini ku un budget e ke gast'el anto ta yega ta keda na nos pa nos por motiv'el pa e gast'el. Pa e gast'el serka nos, eksakto. Nos papia awor di Muria di e kantidat di turista ku tabatin na binti 24. Kiko ta bosan proyekshonnan pa e aña binidero? Si, tur aña nos ta pone un target. E target pa e aña aki, 2025, ta 765 mil turista. Un kresementu leve, ménos ku loke nos ta tin aña pasá. Aña pasá tabata un kresementu super, super grandi. E estrategia awor aki ta tambe pa nos mantené loke nos tin. Entonces nos ta 700 mil, nos tin ku krese 65 mil for di tur e merkadonan aserka. Dus esei ta eigenlijk loke nos ta premirá, nos ta bai traha riba dje pa e aña aki. Sí. I kon bin un subida, manera bo ta bisa, no mesun grandi ku 23 pa 24? Pasobra bo mester krese na un manera Sostenibel. sostenibel, sano. Paso nada purá tampoko no ta sali bon. Dus nos ta para pa un kresementu sostenibel, un kresementu kaminda tur hende tin benefisio riba dje, paso at the end of the day ta nos ta yu Kòrsounan ku ta keda biba akinan. Dus nos tin ku sigui disfrutá di nos isla, nos ta invitá e turista pa bini keda ocho anochi akinan, pero at the end of the day nos konhuntamente ku e turista mester por biba sanamente i dushi riba e isla aki. Sí, pero depende di e akomodashonnan tambe ku ta bini kla. Era Anushka bisa, tin un par mas ku ta bini kla. Pasobra esun di den Punda i di Randy Neuman ku ta bini kla. Dus bo tin un par mas boutique hotel type di bas Filipini ku tambe ta bini. Bo tin, bo asina te ta determina. Exacto, kon grandi, kon lihe. Kon lihe i kon grandi bo por krese. Anto manera Anushka bisa ku si bo ta yana 90 i piko por shent di okupashon. Bo por Bon bo crece mas ta na unda na unda bo ta buta e turista ey of bo tin bay but'e den acomodacionnan di ya mi sa Airbnb of tipo di cosnan ey cu mi sa cu bo ta bay e ora ey den e calidad cu nos lo ke brinda como Corsou. Dus ta pesey bo tin cu crece sostenibel. Nos sa cu tin algun hotel in de maak cu ta cu lo bini nos tin esunnan na Piscadera tin dos hotel grandi un di nan ta di di e doño di Acoya. Mahesh Daswani ku ya kaba el haña pèrmit pa 480 kamber ku el tin ku bai trae nanan. E ta pendiente di mi mes ku e pèrmitnan di di marina. Bo tin einan mes su ban di dje Ryan Ryan Godschaal ku su tata kriansa ku ta Tonen tambe ta bin ku un segun mi ta tres i piko kamber na kaminda den próksimo tres dos pa tres añanan. Nos tin otro un areanan mi ta mira einanan ku ta seri spañó ku tambe einanan lo bai tin sigur un tres o kuater hotel grandi. Caracas Bay, e peninsula di Caracas Bay. Pues. I bo tin Oostpunt ainda. Bo tin Oostpunt na kaminda pero bo tin tambe resien otro siman òf pronto, nan bisa asina aki anto, nos lo duna. Pero mi tambe nes una casa bou, tur dos banda di casa bou. Ta dos high end hotel. Nos lo bay duna permit pronto pronto einanan na nan, pero tambe ta hotelnan cu ta cu ta cu ta biniendo den e proximo dos añanan. Exacto. Ti kere ta bon, nos a switch un tiki na bo pechi di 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 minister di VVRP tambe kortico un rato. Ki kiko gobierno ta ora ki tambe mirando turismo, kiko gobierno por haci pa acelera E proceso di permit aki. Bon, locual nos ta haci pasobra en berdad mi ta bisa el e drof, ex drof ta e nomber bieu conoci pero ROP awendia e ta un e hende no comprende con importante e departamento ei ta pa desaroyo di nos pais, masha importante mes. Anto e ideanan bo tin eigenlijk un plan toetser, dos bo tin pero uno ta recien el a bin for di afo. Dus bo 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 konte ègt mee. Nos tin un plan toetser. Ora e meneer malu no tin niun permit ku ta sali for den ROP. Pues kiko nos a hasi pa pa mi kontestá bo pregunta, nos ta stèns hopi riba eks hendenan ku a traha den dròf. Anto espesialmente e hoofdnan. Nos tin un par par di hende ku a traha den dròf ku ta yuda nos komo consultant. Anto e ora nan ta yuda nos ta link nan ku e desaroyadó, anto e ora nan ta paga e desaroyadó, pero kiko e desaroyadó ta gana? E ta gana tempu, pasobra una bes ku e nan ei hasi konsultoria, henter e trabou pa nan, manera ku eigentlik si nan tabata den dròf òf den ROP awendia, e ora ta nifiká ku ora e produkto ei bini, Den ROP ta masha lihe mes bo ta pasa den e toetsing di dje. Bo ta comprende? Asina nos ta acelera, pa mi por contesta bo pregunta, toch cu bo ta mirando e desaroyonan cu nos ta dunando permitnan pa pa lugarnan basta grandi. Basta mas, anto basta mas acelera tambe. Y pa añadi na minister, si nos ta acapará na e turista ey, no solamente cu acomodacion, pero tambe activitiesnan, restaurantnan, Di moda ku henter e plan ta kana den un direkshon, no? Dus esei nos sa ku tin retonan tambe, pero ta hopi importante pa nos tur keda kanalisá den e mesun manera. Eksakto, eksakto. Danki pa esaki, Anushka. Lo mi ke pa boso klarifiká un kos pa mi. Den media mi ta mira ku Kòrsou a surpasá 2.1 mion pasahero. Pero awor mi ta skucha ku nos tin 700 mil turista. Kiko ta e diferensia? Si, e diferensia ta e 2.1 mion pasaheronan ku a pasa den nos aeropuerto di Kòrsou. Tin. Tur tipo di hende ta pasa den aeropuerto di Kòrsou, nos mes hendenan tambe. Nos komo ofisina di turismo nos ta konta e kantidat di turista. Dus e kantidat di turista ku ta 700.000 turista a bini bèk, a bini i sali for di Kòrsou. Dus esei ta e diferensha for di e antal passengers, e antal pasagiersnan ku ta drenta i pasa dor di nos aeropuerto. Di nan bo por mira ku un tersera parti dje esaki ta turista. M'a mira tambe Muriat ku CTB tin diferente programanan na skolnan, he, di diferente nivel, skolnan di fundeshi. Ki bo por konta nos riba e esaki? Sí, básikamente manera nos a bisa edukashon ta hopi importante riba tur nivel. Pa nos nos ta haña hopi importante pa nos kuminsá for di yòn ku e hubentut, ku e muchanan pa nan haña un apresio pa turismo. Naturalmente nos lo ke mas tantu hende bin traha den sektor posibel, pero bo tin ku kuminsá na kaminda ku bo nan tin ku haña simplemente apresio. Si Down the road nan bini bin traha den e sector, nos ta sumamente contento. Ta p'esey den grupo sinku e vak turismo a bira un vak oficial. Den aña 2024 nos a traha duro den traha e materialnan pa pa grupo seis cu nos ta bay launch e aña aki. Dus oficialmente ora ey na scol bo tin grupo sinku cu tin turismo na scol y tambe bo tin grupo seis cu tin turismo na scol. Tambe nos a hasi dos proyekto tambe, Kids Tourism Experience pa grupo sinku, esei muchanan ta haya les durante henter aña. Despues nan ta bai hasi field trips nan na final di aña pa nan mak mei loke nan a siña den den nan lesnan. Entonces esei tambe ta duna bo atrobe no solamente parti teoretiko, pero tambe un eksperensia di loke nan a siña kon nan mes ta eksperensi'el. Tambe aña pasá nos a hasi Youth Tourism Experience, esaki ta pa muchanan un tiki mas grandi, di diesinku pa diesshete aña. Kaminda nos ta brinda oportunidat na vários hóben pa nan bai kue un vakansijob, gana un tiki sèn den e sektor di turismo. Einan hopi partners di hotel, restaurant, keseinan a duna, a pone nan skouder bou dje proyekto, habri nan porta. Kaminda e hóbennan aki un periodo di un par di siman a ègt traha ku un job, gana un tiki sèn, pero tambe konosé e sektor di turismo tiki mas tantu. Pues ta proyektonan ku nos a hasi aña pasá ku nos ta bai sigui ku nan den aña aki tambe. I pa hak an esei nos ta duna bekanan tambe na vooral esunnan ku ta hasi University of Curaçao òf yuda ku ROC Mondriaan kaminda bo ta yuda nan ku nan kosto i bo ta duna nan un kontrakt di dos aña despues. Esei ta un Un algu ku nos a bin ta ofresé awor aki pa studiantenan i nos ke pa e hotèlnan keda adoptá i duna beka na e studiantenan pa pa yuda nan kaba eigentlik. I ofresé nan mesora un kontrakt, wèr nos ta tuma mesora internship, stage, di for di e skolnan ei pa bo insentivá nan i nos ta duna ku charlanan na skol. Hopi bia no tin e interes òf e konosementu di kiko ta hospitalidat, no. I bo mester por gust'é pasobra bo tin ku traha wikènt, bo tin ku traha dianan di fiesta, kimen Mas charla bo duna, mas bo papia ku e studiantenan, mas e ta bai biba serka nan. Esei ta un parti esensial ku nos tambe ke hasi, habri porta, open dag, laga nan bai e hotelnan, laga nan wak e barsnan, laga nan wak front office pa e kuminsá biba serka nan. Kuminsá biba un tiki mas, hopi bon. Konta ku e parti di eduká tambe esunnan manera antes mi ta ami ta kòrda mi tabata hopi mi ta yòn ainda pero mi ta mi tabata hopi yòn mi ta kòrda ku Defunto Eligio Melfor ta tin un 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 sketch. Mi ta bisa bo ku pa sei pa CTB de tempo mi ta kere ta tin otro nomber pero turismo tin futuro aden pa bo tambe. Ora e e Korekto. A mira ku ku sketchnan simpel bo sa e kuminda di turista ke turista kome e kabritu e kiko e torno kon e ta bai bek den supermerkado kon kada un hende ku ta den e kadena ei ta kontribuí e ora ei òf ta gana un pan di kada dia pero nan ta kontribuí ku e kuminda ei ku ta riba mesa na e hotel ei pa e turista. Entonces segun mi mas di e kosnan ei nos tin ku bai tambe den e direkshon ei tantu di parti di Chata komo tambe di parti di CTB. Sigur Wak nos a nos ta launch e siman aki pero esei ta pa insentivá hende lokal yu di Kòrsou traha den turismo i nos ta kuminsá ku Farley Hollander di Avila Kaminda e ta splika su verhal, kon el a kuminsá, kon el a krese, dikon e ta interesante, kiko e ta hasi. Anto di asina bo ta tende di e hende mes. Anto nos tin un lista di diesdos, unu pa luna, kaminda yu di Kòrsou ta splika su historia den hospitalidat. Mi ta kere esei ta hopi mas fuerte ku si ami òf Muriel òf minister bisa dikon e ta bon, nan mes ta splika den nos lenga natal i bo tin un ondertiteling. Ke men einan mi ta kere bo ta kuminsá kontribuí un tiki den konsientisashon pa hende traha mas tantu den turismo. Pa loke ta trata e aktividat di merkadeo, manera mi a bisa, nos ta konsistente den loke nos ta hasi den nos merkadonan. E merkadonan ku nos tin ta e merkado hulandes, e merkado aleman. Si ta na Europa, tambe nos tin merkado Norte Amerika, Canada, Colombia, Brasil, Caribe. Nos por bisa ku aña pasá ta un aña trobe rèkòrt kaminda nos a trese 325 representante di media Kòrsou. Esei ta kinan bo ta mira konhuntamente huntu ku sektor kaminda ta habri nan porta tambe pa host e hendenan aki. Nos ta invitá nan. Nan ta bini Kòrsou pero ta sektor ta den hotel i akomodashonnan ta keda di sektor i nos ta mustra nan Kòrsou. Anto esaki bo ta mira ta un impakto sumamente fuerte ku loke nos tin ka e partnership kaminda bo ta mira ku bo sa nos ta invita e medianan ku ta bin cover tur loke tin di Kòrsou akinan huntu ku sektor. Tambe nos tin nos partnershipsnan tambe. Ku nos a hasi aña pasá, nos tin nos partnership ku Ajax, nos tin Atlanta Braves, Miami Marlins, tur e partnershipnan aki den e merkado merikano ta trese mas konosementu di e marka i nòmber Kòrsou den den e merkado aki. Ajax naturalmente den e merkado hulandes. Tambe nos partnershipsnan tambe den por ehempel Colombia, aña pasá nos a inaugurá algu sumamente úniko ku yama The Curaçao Experience den un sentro komersial na Bogotá. Un sentro komersial hopi bon bishitá, kaminda ku bo ta mira ku normalmente bo sa bo ta subi propaganda aki aya, billboard digital ku tur e kosnan aki. Nos ta disi, no, nos ta hasi algu otro, nos ta habri un lokalidat físiko den e sentro komersial aki na Bogotá kaminda tur dia tur hende ta pasa einan, haña informashon di Kòrsou, por boek tambe via Kòrsou einan. Dus einan tambe nos a bini ku algu sumamente inovativo den parti di loke nos ta hasi den merkadeo. I pa haken riba dje wak ta ongeveer un 1100 kamber nos ta duna e ora pa akapará hendenan ku ta bin bishitá i esei riba su mes tambe ta un un benta no, nan ta wak bo bo hotelnan, bo akomodashonnan, dus e ta importante pa nos keda hasi esaki i nos tin un MOU ku CTB pero tambe nos a firma aña pasá importante pa bisa e dekreto no nashonal e landsbesluit CTB chata ku sinku ministerio ku nos a kuminsá awor aki ku implementashon. Paso e ora bo ta salbaguardiá ku nos ta krese, pero bo bo ta pensa over dje kresementu. Dus esei nos ta hasi konstantemente i ta bin henter un plan over dje parti. Eksakto. Mi ta kere pa klousurá e e podcast aki, Minister, e pregunta na bo ta, kiko ta bo vishon, hè, komo minister pa ku kresementu duradero di turismo aki na Kòrsou? Bon, laga mi bisa asina aki, pa nos awor aki, dor ku bo bisa Kòrsou ta kresiendo den parti di turismo, pero bo ke tambe e turismo sostenibel, e turismo ku ta tene kuenta tambe ku bo medio ambiente. Pues tambe e parti ora ei ku e akomodashonnan ku ta bai bini nobo, nos ta pusha nan pa nan ta akomodashonnan ku ta brasa henter e parti di sostenibilidad aki eco. Esey bo ta di tende mas den e proximo e proximo añanan aki cu no ta solamente e acomodacionnan grandi yega, beach etcetera, hasta tambe mi tin cu bisa nos beachnan tambe ta manera bisa na hulandes raak overbevolkt. Dus tin cierto beachnan cu ya caba bisa ey ya mi ta sinti mi mi ta sosega, local mi ta sosega so mi ta trapa pia hende. Dus Mi ta menciona nomber awor aki pero no sa di nan. Pero mi tin cu bisa cu nos ta den, por ehempel, por cierto cu CTB mes a cu tin e delantero den esey, na Zakito por ehempel, nos ta bay inverti den e proximo tres añanan, bo bisa eynan 20 miyon pa nos traha Henter un beach enanan pa cu bay acapara hopi hende. Awor no tin casi no tin beach enan. Nos ta bay traha un beach enanan pa asina ey nos tin un beach mas cu laga mi bisa turistanan y nos mes yunan di tera lo por bay disfruta di e paraiso cu nos ta di Corsou. Sigur sigur. Ok, mi ta kere nos ta yega na final di e prome episodio di nos podcast di desaroyo di turismo aki na Kòrsou. Kier a yama un danki na nos invitadonan di awe kual ta nos Minister di Desaroyo Ekonómiko Charles Cooper, Managing Director di CTB Muriat de Bruin i CEO di Chata Anushka Cova. Un danki na abo pa bo atenshon i te un próksimo episodio.